iki kigwa cyako kirihweza ukuntu igihugu cyotera imbere ingene ubutunzi uko icyo twokora kugira ngo ubutunzi bw'igihugu butere imbere. Rero cyabanje guca hirya n'ino intambamyi zituma ubutunzi butisumbuye. Bahereye muri kahise cyane cyane kuko burya kahise n'ubusanga kadukorera kadusubiza inyuma. Barerekana ibijyanye n'intwaro ibereye ukuntu yagiye tifata neza, ingorane zijyanye n'ibya politike usanga biza biratuma ubutunzi butifata neza. Hama bakerekana ibyankenerwa n'ibijyanye n'inyubako, amabarabara, cyane cyane ubuhinga usanga bubuze n'abantu usanga badafise ubuhinga. Hama rero hejuru ya byose rero mu myaka ya vuba harateye igihe abantu bafata mugongo igihugu baragabanya ku buryo igihugu kitaronse uburyo gikoresha kugira ngo gishobore guteza imbere ubutunzi. Ibyo rero bamaze kubica hirya no hino, ikiganiro cyaciye kitumbera ivyokorwa rero nivyo cyane cyane bitwaye umwanya munini. Ibyo baravuga kigwa cyerekana yuko twobanza gukomeza intwaro ibereye, tugakomeza abantu tugaha ingufu, tugakoresha ubuhinga n'ubumenyi n'ubukerebutsi, hanyuma tukagwanya ibijyanye n'igiturire, ibijyanye no kunyonora no kunyuruza amatungo y'igihugu. Arivyo bituma usanga abantu rero bo mu bikorera utwabo badaheza ngo bakore batera imbere. Hanyuma kandi berekanye ko twokomeza inyubako rusangi n'uvuga ibintu by'amabarabara cyane cyane ibintu by'umuyaga nkuba bibuze kugira ngo abantu bakore ibikorwa by'iterambere, bakora ibyabo bashobore kuronka aho bakorera ibikorwa byabo ngo bishobore gutera imbere. Hanyuma kandi ibijyanye n'indero no kongera ubuhinga abantu y'ibitaro capital humain. Iyo rero mu ndero igihugu bidafise abantu bafise ubumenyi n'ubuhinga, usanga abo bantu badashobora gutuma igihugu gitera imbere. Rero birasaba ko igihugu gishyira ingufu nyinshi mu ndero, mu nyigisho no mu kurondera ubuhinga kugira ngo igihugu gishobore gutera imbere. Hanyuma bashimikiye cyane cyane ikigwa kirashimikira cyane cyane ku burimyi kuko nibwo butuma abantu benshi bashobora kubaho. Uburimyi biraboneka yuko bufite intambamyi nyinshi, bukagira intambamyi y'abantu biyongera ku murindi munini gusumba ko umwimbu w'umurimyi wiyongera. Hanyuma ikigwa kikerekana yuko mu kwiyongera kw'abantu amatongo yagiye aramanyagurika, abantu bayagabangana, ugasanga abantu bagifise aho bashobora kurima hakwiye ngo bagwize umwimbu. Kubw'ivyo rero hanyuma ikindi bagasanga mu burimyi ntibafise ukuntu bashika mu mabanki cyangwa muri amashirahamwe agurana kugira ngo bashobore guteza imbere uburimyi. Rero icyumviro cy'igihugu ko na benshi nuko hoba iyi politike ituma abantu bajya hamwe bagaheza bagashira amatongo hamwe, hanyuma bakateza imbere uburimyi bwa kijambere. Ni ukuvuga uburimyi bukoresha amamashini, ataburimyi bukora ku masuka. Uburimyi bukoresha amamashini, uburimyi bubera ku matongo yagutse, hanyuma uburimyi bukoresha imbuto nziza, uburimyi bukoresha ifumbire n'umwavu mwiza, uburimyi bukoresha ubuhinga. Kuko ubu ibihugu biteye imbere ntibirinda kugira amatongo manini cyane, ariko kubera ubuhinga usanga bituma umwimbu wiyongera, hanyuma bigatuma n'abantu bashobora kurima bakaronka umwimbu hama bakaheza bakishimira mu by'ubutunzi. Ikindi kwijyanye n'uburimyi nyene, ubona ko abakenyezi benshi aribo bakora uburimyi, bavuga yuko leta yotera intege abakenyezi bagashobora kuronka amatongo barima, hama bagashobora kuronka n'ubuhinga n'ubumenyi mu bijyanye no kurima, bagashobora kwandikisha n'amatongo, mbere n'abakenyezi bakandikwa ku matongo kugira ngo za nyandiko z'amatongo zishobore kubafasha
kuronka ingurane mu mabanki cyangwa mu mashirahamwe atanga ingurane. Ibisigaye rero baciye ku mayange n'ibijanye n'ibindi bice by'ubutunzi bijanye bya bukerarugendo Burundi butateye imbere cyane kandi dufise ibintu byo kurata byinshi, amashamba, imisozi, ibintu byinshi bya bukerarugendo ashobora kuraba mu gihugu. Mu basanga igihugu ntikiriko kirabivyaza umwimbu kugira ngo gishobore kwisubira. Hanyuma kiba kiragaruka kandi no kubijanye n'amahinguriro ko dufise ibintu byinshi dushobora guhingura biryoshe kandi ari bivuye mu burimyi, bivuye mu butare, bivuye mu bundi buhinga. Ibyo byose rero kiba kirerekana ingene igihugu gishobora kubishira hamwe byose bigatuma umwimbu wiyongera, hanyuma bigatuma dushika kuri ya ntumbero yuko umurundi wese atera imbere akaronka icyo afungura, akaronka